Okay, Ceathairsleásáin 3. So, tá tar éis roiintó a scríbhaisteach hena féin, ach is féling eáil an seo go bhfuil séideagaing an sin, agus is cóthrómhráin atá going arís, so tá an bun agus an bór cóthróir, so tá na ilnacha seo i lár ar cóhvéid, so tá é cotharm le 12 céim, méid ilan é. An sin 12 agus 38 simíonn siad suas chuig 8. So tá 8 céim an seo, tóga ó 108 agus is féidir le eáil go bhfuil 100 céim fág an seo, agus de bhór gur cóthrómhráin é tá ilnacha ó córic ar cóhvéid, so tá méid ilan bí cotharm le 100 céim. An seo arís tá Z eleging, so is ilnacha alternacha iad C agus 35, so tá siad ar cóhvéid de bhór gur cóthrómhráin é. Tá bun agus ar bór cóthróir. So tá C corm na 35 céim. Simig an 35 agus 8 agus fáin tú 150, tóga ó 108. De bhór gur tríntáin é seo agus fáin tú mac go bhfuil an méid atá fácha nó 65, so tá ilandí corm na 65. Agus an cuid dearnach. Ok, so an seo arís an Z is rud éigen é a bheith antaithigh leis rih deir an cabal seo. So is ilanacha alternacha iad I agus an fé 8. So tá I cotharm le méid ilan I cotharm le fé 8 céim. An sin simig an fé 8 agus an 10 agus fáin sibh 68, tóga ó 108 agus fáin sibh go bhfuil 102 céim fácha an seo. So cílíonn sin de bhór go bhfuil exagat an seo leis an F agus an 102 is féling rá gur ilanacha ó córic iad, opposite angles, so tá F corm na 102 céim. An sin an seo féach déanaan an 102 agus an ilan seo 108, mar is ilan díorgé, so tá 68 fág an seo ón 108, má thugann tú é sin ón 108. Tá tú fág le 68. Okay, so we have 68 an seo. 68 agus 60 is 108. Tóga sin ó 108, mar tá tríntána got an seo, agus an méid atá fácha sin G. So 60 agus 68 sin 108, tóga ó 108 tá 52 céim fácha, so tá G corm le 52 céim. Sin Ceathairsleásáin 3.